Kepethau ketho se pukeshü die puo, tsiedo ki rükra di u rüchü ba. Ukepenuopfü puotei kekreicü pete nu u rüchü si baya. Ibriko 1:1-2. Thiedzü teiu nu Ukepenuopfü siedzekesiko geinu puo themiako rüchü vor. Tsiedo teiu nu puoe Nuou bu u rüchüshüte isi. Mu die hau puotei kekreicü pete nu u rüchü si baya. Thenou suoyakezhamia la thukepeluo, kemezhieyakezhamia la kerüli, u nou kehou keruo chüyakezhamia la kemerü, kezei nu ketuomia la kezie, mu keka cha nu ketuomia la kelakelieu we. Nko pete keze di tsali khu 195, Niepuu Jisu Khrista kiüdi. Tsali khu 195, pete keze di kelituo mo. Niepuu Jisu Khrista kiüdi, a ha rei mu puo neilie shi. A suo rei suo thor zo cü la, a la puo bu puo zie pekru. A ngo thor zo Niepuu kekhrie, idi Niepuu a la sie shi. A ngo thor zo Niepuu kekhrie, kidi Niepuu a la sie shi. Teigei keba kediba bu, vawa di kijü hau nu tsu. Jisu kekhrie ha zha thor zo, a tie bu kelie pfü mo. Mu kemezhie ki tezha shi, a Niepuu a pfüliete. Mu kemezhie ki tezha shi, a Niepuu a pfüliete. Teicie kekra kephouma nu, a pha se kemezhietuo ru, no vor a ngulieketa sie, n kezieu vor a vashü. A pha phrishü a pie tuowa, a sielie di n medzite. A pha phrishü a pie tuowa, a sielie di n medzite. Uko tsie keze di kecha chülietuo. Kekhrietho, kemesatho, kekuotho a Niepuu Jihova, kediko mho kediu, hieko kelakelieu, mha pete chükeshü, mha pete sekeba Kepenuopfü, n pezie we, n za bu zapuzayie thetshe therhu pfükelieu chüliecie. Kekhrietho a Niepuu, no tsiedo puotei kevi haikecü puo khalapie hieko tsüshü. Hieko bu kese kengu mo zo shierei, vor di haki hanu keze di n rüso laliekevi, hieko bu hakemhie di keze di n rüchüliekevi puotei hau ngu lakelie la n pezie we. Kekhrie Niepuu, no ngumezhie di ler di hieko donu balie di no n the hieko mia puo kecü rüchüshücie. Puotei rüsekecü, puo nu bakecü, hieko kemithi nu lhou bakecü Niepuu no siwe. Derei hieko bu puotei hau nu shierei n meholiekevi, hieko bu n geinu kerüli nguliekevi, a Niepuu hakoha la n pezie we. Hieko thepfü mo batayakezha, mithi batayakezha, kenou do batayakezhako la hieko kezie vashücie a Niepuu. No n die nu pushü, no hieko ngumezhie keba sie tsi zokecü hieko bu süsü pele di, teisonhie Niepuu n die ze nu balieketuo, no hieko pete khroshücie. A Niepuu siro hieko tsie, hieko la merei keba, hieko doctorsko, nursesko, siro frontline workersko nu mhachükezhü hakoha peteko khapie n phi nu shüyawe Niepuu, no n the uko rügolie, no uko meholie. A Niepuu no uko ze ba zokecü uko bu si di n geinu thepfüliecie. Siro kechükenyü chükeba süko sü shierei Niepuu, no n the rügolie, kerüli nune khapie uko tsücie, no uko chükeshürhoshücie a Niepuu. A Niepuu siro hie government sekeba peteko rei la Niepuu n ki voryawe. Niepuu hie mho kezha chükeba peteko Niepuu no n the meholiecie. Siro thie Nagamia la, Nagamia seyie la nu mha pepi kezhü hako hanu shierei Niepuu, no ngumezhie di n kekuo n mhasi khapie uko pete tsüshü, sidi uko bu mharhü kevoko nu n medo n keleu nu mhachülieketuo, Niepuu no ngumezhie di peteko rügolie, no n the uko rüchüshücie. A Niepuu, mha peteko la n pezie we, siro hieko tsiedo vor di haki hanu kesekelie hau nu, a Niepuu no n Ruopfü bu nu hieko peteko ze balie, hieko bu ketho mu Ruopfü nu n rüsoliecie. Puotei kekreikecü se voketuo peteko nu Niepuu no n the mia puopuo kecü chü pekuoshü di, hieko tsiedo hieko rüso hau bu n mhodzü nu lielie kesü chücie. Kekhrie Niepuu, n kekhrie ngukemezhie, keshürho theja peteko la n pezie kethezie khapie n tsüya. N kinu kenei nune u ngo zokecü ngulieyakezha kekuo süsü pie se hieko peteko tsüshü mu hieko peteko ze baliecie di, a Niepuu Jisu Khrista a rhalieketau za nu n ki a mezhie melou mu chashüyawe. Amen. Uko tsie keze di Bible Ketholeshü phrülie kenyüu liro, Chieliko 119, verse 57 nunu vo di 64. Peteko ngulieta ro keze di phrülietuo mo. Hei Jihova, no sü a yau zo, a n dieko zelietuo a phrashüya. A nou pete se n zie pfhü, n die ki ze a ngumezhie shü mu. N chako medo kesie ki, a phi kerei pie no khakeshü zho kitsa valie. A rükreishü menuota mo, n die khakeshüko zelieketuo la. Kelhie cümia roko a ma zorei a n zho rükra mota mo. A khiso teilo se sie n thezie no khakeshü dieko vicü la. N preiyakezha pete a pezamia, mu a kele zho zeyakezha khe a khriethomia. Hei Jihova, kijü ha rüdi rüli kemo n kekhrie thuo tsupfü ba. No rhükelie zho pie a pethashücie. Kepenuopfü bu uko puo die phrükelie hako mho gei jashükelie chüliecie. Uko tsie keze di mha kengukecü teiu selietuo, mu kechaca keyiekeshüko se di chalie vite ho. Teiso kesa ngukelie hauha se di, Kepenuopfü thezieya mu kenei se pete kelushüyawe. Thie u kehou tsüphrü mia rübei zo mo. Nie kekreimia kehoupuo shierei, kerüsuo tei hau nu, hie kehou ze di Niepuu rüsuokezhü pete kelushüyawe. Puotei hai kezhü donu, uko bu krukrie di Niepuu rüsuoliekevi, puorhi krei zata zo shierei, Kepenuopfü rüsuoliekevi puotei hakoha ngulieyakecü la, Kepenuopfü thezie ba, nie rei si ba mecie. Uko Kepenuopfü pfhü, Kepenuopfü rüsuo, puo za kie zhü zo khe. Puo uko mengu, uko kecha rünyü bawe. Mu puo kecha chüpie u tsüshüketuo peletuo di, uko nieta mo di, puo geinu thenu mvü mu khrukre di, puo rüsuo, puo khrie, puo rhu ba zokelie chü thienyü. Tsiedo nu sede di, keze di Zekaria leshüu pede di kepu vokeshü süsü le ba. Mu süla a Sunday metsi die pu zolie lho. Derei a tsiedo nu sede di, die kepu teiko nu, Zekaria leshü hauha keze pede di meho voketuo le bawe. Leshüda hauha, Ketholeshü nu, Ketholeshü Keweu nu leshüda kenuotho kenieu u te. Mu minor prophet isiya, siedzekesi ketsa mu kekra idi Ketholeshü Keweu nu siedzekesi diekho kekreipie baya. Mu siedzekesi die ketsa minor prophet nu leshü puo. Ketsa mu kekra, rhei kekreikecü sü liro, ketsako meyie tsa, kekrako meyieko kecü nunu mo. Derei kho kekreikeshü süsü liro Bible va chayakecümia. Sü kho kekreikeshü liro, leshüda kezha mu leshüda ketsa kecü nunu, süsü kho kekreishü di uko sü medziya. Süla Isaia kemhie, Isaia thuthe 66 ba, Jeremia thuthe 52 ba, süla sümhiekecükoe siedzekesi die kekrako te. Zekaria leshü hauha kiüdi uko hau kepu votuo zhü ga, a mhaca se la nunu hauha kepuketuo süsü le ba. Ketholeshü phrü vorkezhüu nu uko nhüza ki nu Zekaria leshü hauha phrüwate. Tsie seyie dze süsü nie Bible phrükebako süsü phrüzhütuo. Mu uko Bible phrükezhüu medzi di leshüda hauha rei phrüwaketa la, a süsü ca kerieu sü pu kezhü ze di vorkezhüu kenieu tuo ba donu, uko Ketholeshü Kesau nu letatuo, Bible pede phrükecüu nu. Süla nie medzi le bakecükoe sidi phrü votatuo. Derei Bible pede phrükecü sünu nie süsü chülie mo ba liro, puotei hau nu, Ketholeshü Kesau sedetuo kezhü hau nu nie rei mia ze di, kekreiko ze di Ketholeshü Kesau phrü pa shü rei vi ze. Mu sidi khunhie puo thuthe se phrülie liro, teicie ketsishü no Ketholeshü Kesau phrütsilietatuo. Süla puo la nu ta zo shierei mhapuorei mo, no Bible chülie di, khunhie puo thuthe se phrüshüshü, idi kekreiko ze di, si vor rei vikecü sü rei pie se kechüshüyawe. Süla, ca kerieu liro, Zekaria leshü phrüwaketa la, süsü keputuo zhü. Kenieu liro, mia pukecü Zekaria leshü hauha puoca phrürü mokecü süsü puya. Mu nieko phrükeshüko sü ketho mo shi si tuo bate, phrürü ba mo. Mu süla mia hauha phrü baya mokecü süsü pu. Phrükecüu khawacie, hanunu se zhapu chükecü süsü rei chü petsa phi. Vo di Luki haki Zekaria leshü nunu se par di zhapu chükecü, sikecü nyiya puotou zo, derei pede di kepukecü, pede di se zhapu chükecü süsü, tsayakecü süsü pu. Süla uko bu keze a thuo a la shierei mu, kerünyümia pete bu keze hauha mehoshü di, u sütha rei salie, u kele kemedo shierei, mu Kepenuopfü die phrükecü mu sikecü nu, u thuo u süphra sa, u sütha sakelie süsü rei mengu di hauha chütuo zhie we. Ca se mu ca kemeyieu liro hauha te. Zekaria leshüu nu phrüshü liro kemerü, kemerü, siedze kemerü süsü meyie sekecü, puo ca kemeyie se pukecü sü ngulie. Mu uko puotei haikecü pfüthe vokecü tei hau nu, kemichie mha kere, u zie kejü, doni ni chükezhü tei hau nu, Zekaria siedzekesiu Kepenuopfü die leshü hau nunu kemerü nguliekevi, Kepenuopfü kinu puo die nunu siliekevi sikecü ba. Süla hauha keze kepu nyü bawe. Kekreilamonyü Zekaria ciesie vorketuo future puo focus liro süha mu sünunu pu se. Puo hau teiu nu, puo thukeshü teiu nu Israelmia kimhie zhü shikecü süsü rei pu zo. Uko problemko, uko kereko, süko sü rei kepu zo. Derei puo sidi puo thela chüwa mo. Uko se dzükezhü süko sü siedze rüli u nu kimhie di kekhie ba shi, puo süsü rei pie puo diecayie puo chü di leshüu thushü. Mu süla sü rei u nou mvü mu u nei sekecü puo. Zekaria siedzekesiue Jisu Khrista penuoliekemo mhodzü, teicie 500 baluokecü nu puoe Messiah puo penuo vorketuo dze, puo siedzekesi die süsü putuoketa uko süsü phrü, süsü rei kepu sa vokecü chütuo we. Siedzekesi kekreiko rei süsü pu zo we. Derei Zekaria süsü pu pekra sekecü, siedzekesimia puo kecü süsü ngulie. Süla uko haidi dioba kropuo nu pukeshü kemhie, a zhapu chükecü teiko nu, leshü hauha keze meho votuo we, thuthe 14 ba. Süla puotei kichie puo lietuo shi si mo, derei uko keze di hau kepu vo sünyü ba. Süla keze kecha chülie di a bu tsiedo se kezashütuo keba sü se kepukelie chülietuo me. Kekhrie Niepuu Jihova, hieko n pezieya n za tsheya we. Hieko bu n siliekevi, n pfhe siliekevi, no hieko rüchükecü siliekevi, n die, ketho die kerhei die nunu no sü pie hieko tsüshüwate. Mu no n dieu nunu, no suo shikecü sü hieko bu siliekeviu nu, hie la pie hieko tsüshüwaketa süsü la hieko n thezieya we. Tsiedo, nu sede di hieko Zekaria leshü hauha kepu votuo zhie. N Ruopfüu bu n die nu kerhei die, n die kikecü puo ba shi sü va chapie hieko kieshücie. N Kemesa Ruopfü kekuo pie a kekuo chüshücie. A chü phu thachü mezhie, a kere, a thachü süko sü bu n die kekuo kenyi die, puo kekuo kenyi die hauha bie ketha chüwa hiecie. A rei a thuo a khapie n peleshüya we. Hieko bu hanunu n si rei salie, n kele n medoko rei si salie. Mu no n dieu pie hieko chü kedishücie. Jisu za nu chaya we. Amen. Uko cidi keze di Zekaria thuthe 1 khuso 1 nunu 6 tsiedo keze di mehoshü nyü ba. Zekaria thuthe 1 khuso khu 1 nunu 6 ketso. A phrüshütuo. Israel bu thenu kedilie nu pukeshü. Darius dikelie cie keniecie, khrü thethau nu, Jihova die Ido tsüu, Berekia nuou Zekaria siedzekesiu ki vor di pukecü, Jihova nie puonuoko gei puo nei mo sete, süla uko ki pushülie. Krodiko Jihovae puya, rürei a ki vorlie, krodiko Jihovae puya, Sitse a rei rürei nieko kitsa vortuo. Krodiko Jihovae siya. Nieko puonuoko kemhieta hie. Siedzekesiko uko ki pukecü, Krodiko Jihovae puya, nieko kekrükecü chako nu, mu nie mhatho kesuoko nunu rüreiliecie. Derei uko a pfhe morei a die rünyü mote. Jihovae siya. Nie puonuoko uko kirapuo tuota ga, siro siedzekesiko kechachie rhei batuo me? Derei a dieko mu a zhoko, a kituo siedzekesiko ki pukeshüko, süko nieko puonuokoe sanyü mota mo me? Siro uko thenu kedilie. Di sie, Krodiko Jihovae chütuo di rhükelie mhie, u zhoko mu u mhathoko medzi di u gei mhachüshü. Hauha Kepenuopfü die we. Verse 6 hakoha, Zekaria siedzekesiu zhapu chü sedekecü puo zhapu kerieu te. Mu hau nunu uko keze Kepenuopfü die hakoha mehoshünyü ba. Mhaca die tsiedo hanunu mehoshünyü ba we. Ca kerieu liro, Ukepenuopfü puo dieu se vorshüketuo la, themia mu mhateiko kekhashüya. God engineers events and people to bring his word. Ukepenuopfü puo die se vorshüketuo la, themia mu mhateiko kekhashüya. Verse 1 phrüshü liro information dielie kropuo, uko mha kropuo silie. Themia suo kropuo shi, Zekaria rei sa di. Siro puotei kikecü ki puo shi, ikecü phrükecü zo. Mu tsü phrükeshü ki mhapuorei meyie se mo nhie kecü, sikecü rei nhie. Derei verse kerieu meyie se. Kekreilamonyü Kepenuopfü die puotei haikecü puo nu, Zekaria ki vor ükecü süsü sikelie la. Mhaca kroyo puo kerükrie nu kepushütuo sünu. Puotei süsü ngulie. Darius dikelie cie 2 cie, khrü 8-u nu isi. Cie teiu nu mu uko calendar, khrüphrü leshü rhiu nunu putuo liro, Darius dikelie cie 2 cie November khrü ikecüu kecü sü pu, November teiu nu. Hauha teisozha thekhrü puotei chiekeshü, morei pukeshü, hauha kiüdi meyie ga. Kekreilamonyü, Israelmiakoe Ukepenuopfü nei mo chükecü la nunu, kemezhiekecü shierei kemezhie, idi uko dzeu nu, sikecü uko ngulie. Uko Kepenuopfü die ze mokecü la nunu, vo mia die chü. Seyie kekrei die chütuoketa, uko süsü rei ngulie. Uko dzeu nu, Assyriamia bu uko kekha di uko süko sü die chü. Babilonmia die chü mu uko süu nu kepu pekratuo. Babilon nu keba ki Persiamia bu Babilonko kekha mu süsü ze di Judamia rei kekhakecü, sikecü dze uko süko sü phrü. Jisu Khrista penuo vorkecü mhodzü teicie 586 ki, Nebukadnezar, Babilon nu kediu, mu Babilon ro cie Iraq-u te. Nebukadnezar-e sü teicie sünu Jerusalem nu vor di Jerusalem penyüwa. City pete peka, rünau nadi peteu peka perowa. Mu Jerusalem rüsuokiu rei bie pesuowa. Sidi rüsuoki nu mhanya puoma kere, kerüsuonya süko sü pete tupieta. Siro Jerusalem nu, kejü ketsopfüthomia shierei, mu kesimia, kenyithomia shierei, kedimia shierei, teze se Babilon nu tsüketa, uko süsü ngulie. Babilon nu uko Babilonmia die chükeba teiu nu, kedi kekreikecü shierei uko kekha. Mu sidi teicie huo sie Persiamia bu Babilonmia penyükewa uko süsü silie. Mu sü teiu nu kedimia, puo zho kevi puo, themia kevi puo shierei, kedi chü Persiamia kedimia puo shierei uko kekha kecü Cyrus dze süsü ngulie. Mu Cyrus-e Judamiako khrie di puo sü uko ngumezhie di, uko bu la se Jerusalem nu vo di, uko rüna nu la vo di Kepenuopfü rüsuolie vita kecü süsü cha khrüpie uko tsüshü. Mu süsü la, Judamia, Babilon nu kebamia, 50,000 mese la se u rüna Jerusalem nu la vorkecü dze uko süsü ngulie. Sü teiu nu, la se Jerusalem nu vorkecü tei huo nu, khriekesamia, chü se chükecümia pekra, nhicumia sa mo, phichümia ketsamiako sa mo. Hako hawe, uko teicie 70 Babilon nu, Babilonmia die chütuokecü, teicie 70 sie nu la se Jerusalem nu vor di uko rüna mu Kepenuopfü rüsuokiu chü laketuo, rürho zhüketa, tecu zhüketa, süko sü chü laketuo la, ukoe la vor. Zekaria vor di Jerusalem nunu sidi, puo lietho sede kecü teiu nu, puoe hau kro hau ze di Jerusalem nu vor, mu sidi vor di, tsiewe teicie 16 mese Jerusalem nu bate. Mu teicie 16 doho nu uko mhakro puo, kerüsuokiu rei chü se sie kecü chütsilie mo, chüdaikecü zo, derei sikecü chükecü uko sü ngulie. Süla teisozha puotei chükeshü süha, süsü meyie se. Jisu Khrista penuokelie mhodzü teicie 520 teiki, Zekaria siedzekesi die hau pukecü ngulie. Themia zakro puorei ngulie, uko verse 1 nu. Zekaria nuo puotsau Ido, puo puou Berekia, mu Zekaria uko mia se za rei tuokecü ngulie. Hakoha kidi meyie ga. Zekaria kikru puo puotsa geinu sede di uko pete zievomia phrekecü sü ngulie. Uko za shierei puoca nyi, Ido ikecü we God's appointed time. Puoca Ukepenuopfü rhiekeshü teiu isi. Ukepenuopfü rhiekeshü teiu. Ukepenuopfü rhiekeshü teiu nu Judamiakoe Jerusalem nu la vorkelie sikecü chü. Mu sidi uko Jerusalem nu vorkecü ki, Jerusalem pete pukeshü kemhie, pete rürho baketa ikecü tei puo nu vor. Nhicumia ba mo, ketsa kechimia shierei rheituokecü süsü rei ba mo. Mha pete rürhotaketa sü, zikecü kemhie, themia puorei meletuo mo kemo kemhie sikecü tei puo nu vor. Derei puotei si zo shierei, hauha, Kepenuopfü rhiekeshü teiu. Ido, phichü, zievo kephichüu chü di, keu chü rei phichümia tuo mo tsüsü puo rübei zo mecie. Derei puoe vor di mhathoko mezashütuo mu kerüsuo mhatho sedeshüketuo la, puoe vorkecü thedze nu süsü ngulie. God's appointed time. Berekia, Zekaria nuo puo, za liro Berekia. Puo za, puoca kikecü puo ga, bending the knee to God. Ukepenuopfü mhodzü khutu keba, isi puo za cau liro. Sürei, puoteiu ze kekheshü liro, kidepuorei puoca nyi shi. Kekreilamonyü Berekia za we, puotei haikecü nu, kecha sa mo di, Kepenuopfü za kie mo di, Kepenuopfü pfhü mo di, Kepenuopfü rhiekeshü teiu nu mhachüketuo chülie kenjükecü, süha u remind chü lakecü, sikecü zatho puo te. Puoca kidepuorei vi shi. Zekaria ro kika. Zekaria puo za, puoca liro God remembers. Ukepenuopfü rükra ba. Ukepenuopfü rükra ba. Ukepenuopfü rükra bakecü. Theza Zekaria theza hauha Ketholeshü Keweu nu, nie kekreimia theza hau se sekecü süsü ngulie. Mu Zekaria puo zasü mia 29 mese bakecü süsü Ketholeshü Keweu nu mia 29 mese bakecü nguliekecü pu. God remembers. Mu Zekaria ngu themia hauha dze rei kepu, puo lietho dze rei kepu salie. Puoe Jerusalem nunu puo penuo mo, derei Babilon nunu puo penuokelie mo bate. Puoca Nagamia zo, derei vo seyie kekrei puo nunu, vo di America nunu puo penuokelie, u penuokelie kemhie. Nagamia zo, derei vor u rüna nunu u penuokemo. Zakaria sikecü mia puo. Mu puoe süla teicie 537 cie Babilon nunu Jerusalem nu la vorkecü teiu nu n pukeshü kemhie, mia 50,000 la se Jerusalem nu vorkecüko donu puorei mia puo. Mu sü Zerubabel bu uko krüta chü di sünu uko vor. Judamiako Babilon nunu la vorkecü, krose chü di vorkecü uko thedze süko sü si be. Kerieu liro Zerubabel bu krüta chü, kenieu liro Ezra bu krüta chü, süsieu liro Nehemia bu krüta chü di kro kekreikecü se nunu vor. Zekaria zievomia puo pukeshü kemhie, derei puo siedzekesimia puorei sakecü uko süsü ngulie. Thedze nu ngukelie, Judamiako la se Jerusalem nu vorkecü kro nu, mia 15 donu mia kenie zievo ikecü nguliekecü süsü pu. Ukoe la se Jerusalem nu vorkecü süla puoca zievomia kra se, mu sü puoca kikecü puo ga, kerüsuo, Kepenuopfü kerüsuo sü re-establish chü la. Siro Kepenuopfü za süha Jerusalem nu, Kepenuopfü zau pie la sieshüketuo la uko vorkecü süsü lelie vitakecü sü puya. Zekaria puo siedzekesi die se pu zhapu chükecü teiu nu, Hagai rei sü teiu nu zhapu chükecü uko ngulie. Süla Hagai mu Zekaria unie kemetha se. Hagai liro thekhrü kenie siedzekesi die pu di zhapu chü. Zekaria puo sieu zhapu chü. Mu unie zhapu chükecüu nu thekhrü puo unie keze di zhapu chü, overlap chükecü süsü puya. Hagai thekhrü kenie zhapu chü, Zekaria liro teicie die zhapu chükecü süsü ngulie. Süla Hagai rie sü unie keze kemetha di Niepuu zhapu chü, Hagai rülita mu sidi Zekaria bu dieliekevi morei siedzekesi dieu pie se Kepenuopfü die se zhapu chü la vokecü, sidi kemethu vokecü nko süsü lelie vite. Hagai-e rüsuokiu chü la sie morosuokecü, Jerusalem rüsuokiu chü se sie morosuokecü, sü pie se puo kelekezhatho chü di, puo sü pie se zhapu chü. Mu uko Hagai phrükeshüu nu sü ngulie. Zakaria zhapu die liro, uko ruopfü kelhou, kepele kelhou, Kepenuopfü rüsuokecü nu, mu Kepenuopfü rüsuokiu süsü pie se kemeyieu chü di, themiako bu u kelhou nu kimhie di u kelhou mu u rüsuo süsü pie se siedze thesie vorketuo, u ze kekhie di kimhie morosuo shikecü puoe süsü se pukeshü uko süsü ngulie. Theza mu thechü. Puotei, Kepenuopfü puo dieu pushüketuo la, puo dieu khashüketuo la, themia mu mhateiko kekha se bayakecü, uko kerieu nu sü ngulie we. Kepenuopfü puo thuo puo teiu nunu Zekaria peseshü. Thie Kepenuopfü sü rüdirli ta mo, puo thie mha pete se ba we. Mu puo teiu nunu puo dieu khashüketuo la, puo dieu se kezashüketuo la, puo mhako kekha se baya we. Uko sü rükra mota hieke. Ca kenieu, Kepenuopfü dieue kechachie baya. Kepenuopfü dieue kechachie ba zotuo. God's word prevails forever. Verse 3 mu verse 4 nu mo sü liro, krodiko Jihova puya, ikecü süha pu la lakecü sü ngulie. Va soru, mese uko verse 1 nunu 3 ketso, 6 ketso, mo sü liro va soru mese, krodiko Jihova puya, morei Jihovae siya ikecü die süyo, dieca süyo ha, kepu la sekecü sü ngulie. Mu sü mhaca puo ba. Kerieu, kikecü puo pu ba ga. Kepenuopfü, teicie 2500 voketa ki, pukeshü die, süko sü thie rei uko la, uko la puotou zo, mu uko la pu ba zokecü, uko bu süsü lesson nyüya we. Thiedzütho, thiedzütho, teicie 2500 kezie teiu nu, siedzekesi die pushüwaketa die süko sü thie, uko teicie 2020 teicie hau nu shierei, uko la puotou zo mu uko ki pu ba zokecü süsü rükrashü nyüya we. Kepenuopfü die kechachie ba zotuo kecü sünu, ca kenieu kikecü puo ga. Kepenuopfü die, puo pukeshü sü, puo diepu ze morosuokecü. God's word must be heed. God's word must be obeyed. Kepenuopfü die pukeshü süha se pezha morosuokecü sü we. Themia kelhou nu zo shierei, co menuolie lo, silie morosuote ho, idi mha pecokecü die puo pushü liro, sü chülie mota liro, kepeka, kere, kecienyakecü ze kesetayakecü, uko uthuo kelhou nu rei süsü si be. Thakie kevi se puo sü, August zha 4 nhie, Lebanon nu, Beirut nu, daru kekra se vor kengu keba, sikecü thechü puo nu, sü puketa ammonium nitrate iyakecü. Lieciemia seyakecü, siro bomb seyakecü, daru mhanya, daru süko sü kengu se bakecü pukecü dze uko süsü ngulie. Teicie 2013 cie, daru hakoha, ammonium nitrate hakoha, vor di Beirut ru rüliyakecü chü puo nu, ki bu kezha puo nu hakoha kengupie keba, uko süsü ngulie. Georgia nunu se Mozambique nu pfü vo zhü di, chala nu telie, mu Lebanese mia sü telie di, pie ki bu kezha puo nu khapie ba. Sorkari shierei, mu hauha dze sikecümia, mu kemichie bakecü sü sikecümia, co hauha pepiwa mo liro, hauha khunhie puo putuo ho, teicie 7, teicie 8, süsü pu vor. Derei sorkari sü rünyü mo. Menuolie lo, co menuo morosuo ho, kemichie ba hokecü süha sa nyü mo di, si ba di, August zha 4 nhie pushü di, mha kidepuorei pekawa, themia kerheiro kidepuorei liewa, mu themia kidepuo bu thie u ki jüta di, thie jü tsopfü kemezhiekecü chüzhü shi, uko thedze süsü si be. Themia pukecü, co menuolie lo, sikecü dieu zelie mota liro, ci votaya liro, Kepenuopfü rheiketuo, krodiko Jihova pukeshü die süe. Puo devastation, morei puo kere, süko sü puo kepu chülie mota ro, kimhie tatuo shikecü süe, ze kemedzüshü liro lepie kemerieko te. Süe sü bako te, süe kemerieko ta tuo zo. Kepenuopfü die süsü tsi vorya. Kepenuopfü dieue rüdi rüliya mo, Kepenuopfü die kechachie baya. Tei mu kijü jütatuo. Derei a dieue jütalie lho. Jisu puo thuo süsü rei pu zo. Kepenuopfü pukeshü puo sü chüya, puo dieu kechachie baya we. Ca seu kikecü puo ga. Do not fall prey to the error of those who have gone before you. Verse 2, verse 4, 5 mu 6 nu sü ngulie. U mhodzü voketa morei u mhodzü lhouwaketamia, kikecü puo nu lhou kekrüwate shi, lhou pie puotou mowate shi, süko dorie leta hie, morei keba sünu leta hie, sünunu nie mawa hie. ikecü de, do not fall prey. U mhodzü lhoukeshümia, kikecü puo, kimhie di lhou kekrüwate shi, kekrükewa sü pu ba. Lhou puotou mowaketa, lhou kekrüwaketa süko sü dorielie di, süko sünunu nie mawa hiecie, kecü sü pu ba. A verse hako ya phrüshünyü ba. Jihova nie puonuoko gei puo nei mo sete, idi Zekaria Jerusalem nu Judamiako ki, uko puotsanuoko süsü, dze süsü pie uko ki pu. Verse 4 nu hakemhie kecü ngulie. Nieko puonuoko kemhieta hie, siedzekesiko uko ki pukecü, Krodiko Jihovae puya, nieko kekrükecü chako nu, mu nie mhatho kesuoko nunu rüreiliecie. Derei uko a pfhe morei a die rünyü mote, Jihovae siya. Süsü pu. Verse 5 nu, nie puonuoko uko kirapuo tuota ga, siro siedzekesiko kechachie rhei batuo me? Idi uko pethokeshü die uko bu uko ketsokecü die süsü rei pu. Süsie verse 6, therie kiko, haikecü pu. Derei a dieko mu a zhoko, a kituo siedzekesiko ki pukeshüko, süko nieko puonuokoe sanyü mota mo me? Uko krünuoko, uko puotsanuoko, uko kelhou kimhie di lhoushü, lhouwate shi. Süko sü kekhro la pie uko bu lelakecü, kiüdi ga co menuoliecie. Uko kevo chau nu vota hiecie, uko kechüko chüta hiecie. Süko sünunu nie mawa hiecie, ikecü pu ba. Mu Zekaria sü pukeshü ki themia hakoha, Babilon nunu la vorkecü hakoha, Babilon nu tuota zo shierei uko thuo uko dze, uko thuo uko seyie dze, Kepenuopfü kimhie di uko rüguo se tuo shi ukoe puotei pete nu süsü pie kekhro la kepu la huonuo pethazhüyakecü seyie puo. Uko Judamia nanyü mu Judamia nieko, süko sürei petsü se di, süko sürei medzi, süko sürei nyiya. Puotei hora, tsie kevo nyi teiu nu, kikru pete ba di, Kepenuopfü kimhie di Ijipt nunu uko sü phrashü shi. Thedze süko sü kepu la pie, pu la pie u nuonuo kie, u nuonuo bu u dze süko sü situoya. Süla uko Jerusalem nu la vor di Zekaria uko puotsanuoko kimhie te shi pie pukecü sü va cha se mo shierei, ukoe puo die pu rünyükeshü ki sü pu bate, u te uko nunu, uko sü le phre bate. Zekaria pukeshü die hakoha, uko la chüteikecü, u nou chüteikecü, rükra lashü di u nou chüteikecü die kro puo te, kekreilamonyü Ukepenuopfü themia, ukoe Ukepenuopfü kedakelieko te. Ukepenuopfü kedakelie themia hakoha, teicie kekra thekrie krie zhükecü teicie, uko Kepenuopfü die ze nu tuolie moketa, Kepenuopfü nei kemo chü lakewa, chau va rho lakewa, chau va jo lakewa süsü la, keka ze kese. Seyie kekrei bu u krünyü kecü, sikecü rei ze kese. Kemezhie sekecü, mia bu u penyükewa, sikecü ze kesewa mu uko ciekinu süsü methawa di vor Jerusalem nu ba. Terhuomia rei rüsuoketa, Kepenuopfü rheiketuo Jihova uko kedakelie mu sü rüsuokecü meseu, ukoe terhuo rheiko rüsuotuoketa seyie kro puo chütuote. Kehou chü rei hakoha, uko bu rükra lakecü, sikecü chü la mecie. Mu uko vo mia die chüketa, Babilon nu mia die chüketa, sümhodzü Assyrianmia die chüketa, süko sü shierei pete Kepenuopfü die ze mo, die ze kemo chükewa, Kepenuopfü nei mo mu puo die ze chülie moketa süsü la nu zo. Kehou chü rei Zekaria pukeshü die hauha, ukoe süko sü rükra di menga rei ba nhie, morei u nou chüteikecü, sikecü rei chü ba nhie. Kiüdi uko kikecü puo chüta ga, uko kikemhie di Kepenuopfü nei mo chü vota ga. Seyie dze kenieu, 36, 16, uthuo süsü phrüzhü zotatuo. Mu hauha vacha va cha pevi seshüte nhie kecü pele. Siedze 2 36:16 nu ngukelie. Derei uko Jihova chalieko kre, puo die rütse, mu puo siedzekesiko zha se zo tha, Jihova nupfu puo themiako gei vorta cü tso. Mhachü pevi lakelie ba jü zota kemochie. Ki zo vota shi themia hakoha. Kepenuopfü uko kedakelie seyieu ki zo vota shi. Ukoe haiketa la, kemezhiekecü ze kese. Mu uko krünuokoe sikecü nu lhouwate. Sidi thie uko nuonuo u tsünuoko bu, sie kelhoumia bu, uko la kemezhie bakecü thau nu bate. Süla Zekariae uko ki menuoliecie. Nie mhodzü voketa, nie puotsanuoko, nie krünuoko, chü kekrükewa, Kepenuopfü die ze mokewa, chau nu la votayie, süu nu nie mawa hiecie ikecü pu thate. Ukoe kelhou nu, history repeats itself. Kelhou dzeue puothuo süha kepu la la, sü chü la mu chü lakecü sizhüya, ikecü puo puya. Morei, like father, like son. Puo nuoue puo puo mhie tuo le, ikecü süu sürei puya. Mha kevi nu rei puya, mha kesuo nu rei süu sü puya. Kepenuopfü uko ki pukebau liro, nieko bu, history repeats itself. Süha ketho mo, si morei vikecü sü silieketuo la. Morei puo nuoue puo puo mhie tuo ze ru, ikecü ketho mokecü nieko bu süu sü silieketuo la. Hauha pu bawe, ikecü süu sü lelie vite. Uko puonuoko, Judamiako la vor Jerusalem nu la vorkecü hakoha, uko krünuoko, u puotsanuoko, kikecü kro puo nu kekrüwata ga. Verse 4 nu uko süu sü ngulie. Kekrükecü chako nu tuota. Evil ways. Süko süla Kepenuopfü puo nei mo ba. Evil practices. Mhatho kesuo chükecü la. Dietho kemo, uthuo pelekecü, seyie kekreiu kiu mhu kebamia süko sü ze mhapuorei kekhrietho hie, süko sü ze mhapuorei alliance puorei ba hie, ukoe sü chütuo la pie Kepenuopfü kie. Sidi uko thuo uko mhasi kekuo, Kepenuo u zanuomia seyie kuoko kebako süko sü pele di, süko uko rügushütuo nhie di ukoe süko sü medzi, süko sü ze kekhrietho di, uko zhorüli, uko kelhou zhokecü zo monyü, uko nanyü terhuo rhei rüsuokecü sünu rei voketa süko sü rei ngulie. Sikecü monyü, they ignored God. Uko a pfhe morei a die rünyü mete, verse 4 nu site. Kepenuopfü pfhe rünyü me. Puo die rünyü me. Uko haikecü nunu, Kepenuopfü nei mo chüketuo la, chütuoketa mu cha kekrütuoketa, uko kelhou nu kekrütuoketa, error. Haikecü kro puo ngulie. Thedze kelhou dzeu we u pethashüya, uko süsü puya, süsü si ba. Mu kelhou dze, voketa dzeko nu, thedze nunu uko mha kevi rei silieya, mha kesuo rei silieya, u neikecü, u nei kemo rei silieya, mha kezie suo, süko sü rei silieya. In history, we find the good, the bad, and the ugly. Derei thedze, voketa dzeko nunu u pethapfükelie, süsü chülieya mo. Mia puo pukecü, the thing we learn from history is we don't learn from history, isi. Kelhou dze nunu u silieyakecü puo sü, kelhou dze nunu mhapuorei silieya mo. Ikecü te. Kidepuorei ketho shi. Co, si ho, co thiedzü si ho, sita suo ho, idi se pethashü. Derei sihie suo ho ikecü sü chau chü tuo la pie kekie la lakecü. Si tuo di sünu vo vokecü. Nko thuo nko kelhou nu shierei, uko sü si phre ba. Kepenuopfü siedzekesiu Zekaria geinu pupie Judamiako ki pukecü hauha, thie uko la rei süsü ketho se ba zo we. Süsü ketho se ba zo we. U krünuo, u mhodzütsa, thiedzü kimhie di lhou vor te shi, lhou pevi sekeliemia, u zha vi sekeliemia rei batuo zo, sikecü dze rei bathor. Derei mha hora, lhou tuo shülie moketa, kekrüwaketa, thezho, thakie kevi thapie, sie kelhoumia tsülie moketa, thedze sikecü rei, uko mhodzü ba si mo ba mo. Uko süko sü le di, Zekaria puketha die ha rükrashüke. Nie mhodzü lhouwaketamia, kikecü puo nu lhou kekrüwate shi, sünu la vota molieketuo, süko chüta molieketuo, süko nunu nie mawa molieketuo la, nie ki reiliecie, menuoliecie. Mu Kepenuopfü kikecü puo puya shi, puo die rülieyakemo süha sanyüliecie, sü die ze chüliecie kecü sü pu bawe. Ca dieu, Zekaria se zhapu chükeshü die, puo zhapu kerei hanu kikecü puo silie ga. Rürei a kitsa vorlie, siro a rürei n kitsa vortuo. Return to the Lord, and he will return to you. Niepuu ki la vorliecie, siro puo rürei n kitsa la vortuo. Verse 3 mu verse 6 kenieu nu sü ngulie. Krodiko Jihovae puya, rürei a ki vorlie. Krodiko Jihovae puya, sitse a rei rürei nieko kitsa vortuo. Krodiko Jihova puya. Krodiko Jihova puyakecü khuso tsüyo nu va se pu. Ki sü puoca kikecü puo ga, hauha meyie sete. Morosuo bikecü puo te. Krodiko Jihovae hauha kepu la, puo pu bakecü süsü, Judamiako bu silie morosuokecü. Puo mesi, süsü silie morosuokecü la, Krodiko Jihova puya. Krodiko Jihova pu bawe siedzekesi die pukecü nu süsü puwe. Thie rei, puo mesi süsü uko la sümhie tuo zowe. Judamiako, u krünuoko, u puotsanuoko, kekrükecü chako nu tuo, mu mhatho kesuo chüketuo, chütuoketa süko sü la nunu mu sidi, Kepenuopfü melie, Kepenuopfü ignore, puo kepetha die, puo die süko sü ignore, sidi shierei sikemo kemhie di tuoketa süko sü la. Siedzekesimiakoe, uko ki pukecü, diecayie kezhathor kikecü puo ga, thenou rüdiliecie. Repent, rüreiliecie, süsü pulakecü, si vor, thakie kro puo. Khrista penuokelie mhodzü, teicie 740, 740 BC ki, Isaia siedzekesiu, siedzekesi die pukecü. Isaia 45:22 nu ngulie. Kijü vala pete, rürei a kitsa vorlie di nie kelaliecie, ae Kepenuopfü zo mu kekrei jü zo tsü la. Israelmiako rheiketuo Kepenuopfü Jihova Yahweh rüsuoyakecü hakoe, puo rüsuo mota di, uko thuo uko kevi kekuo pele di, kepele nu shierei le mhie mo mhie, chüse chülie mo di, ruopfü kitsa, vi kehie kelieu monyü rünuo miemie se, thevie miemie se, tuota zhü kecü tei puo nu, Isaiae uko ki pu di coliecie. Rürei a kitsa vorliecie, Kepenuopfü siyakecü puo süsü pu. Siedzekesi Jeremia shierei, teicie 95 sie Isaia siedzekesi die pukewa sie teicie 95 sie Jeremia siedzekesiu pukecü, süla tsie, Juda themiako mu Jerusalem nu kelhouko ki pushücie, Jihova puya hare, a mha kesuo puo rhipie nieko ngumvütuo bate. Tsiu mha puo rhüpie nieko petsutuo bate. Tsie nie pete mhatho kesuo nunu rüreilie, sidi nie zhoko mu nie mhathoko bu viliecie. Isaia sie teicie 95 keta sie zo shierei, Jeremia rüreiliecie, thenou kediliecie kecü sü pie se Judamiako ki pu, uko sü rei chüzelie mota. Ezekiel siedzekesiu kimhie ga? Jeremia sie teicie 33, puoe teicie 33 sie nu siedzekesi die pu. Ezekiel 33:11 nu ngukelie. Uko ki pushülie, a rheiketuo tuoi, Niepuu Jihova puya, a kerüzhümia siaketa a neiya mo. Derei kerüzhümia bu a zhoko nunu rüdilie di rheikelie a neiya. Rüdiliecie, nie kesuo kechü chako nunu rüreiliecie, kiüdi nie siatatuoya mu, he Israel kiu. Puo nou chüthor di se puketha uko süsü lelie vite. Jeremia siedzekesiu sie, teicie 33 sie, Ezekiel-e sidi Judamiako ki siedzekesi die pu. Süsie Ezekiel sie teicie 70 sie Zekaria pukecü. Süla uko ki pushülie, krodiko Jihova puya, rürei a ki vorlie. Sitse a rei rürei nieko kitsa vortuo. Nieko puonuoko kemhieta hie, siedzekesiko uko ki pukecü, krodiko Jihova puya, nieko kekrükecü chako nu, mu nie mhatho kesuoko nunu rüreiliecie. Zekaria rei sidi pu la. Ketholeshü Kesau nu par tse. Zekaria sie teicie 500 mese sie Jisu, Mathi 4:17 nu, thenu kediliecie, kekreilamonyü Kepenuopfü kediu penuo thor baketa la. Thenu kediliecie kecü süsü pu vor. Repent. Thenu kedikelie, rürei Kepenuopfü kitsa valie, mu Kepenuopfü bu kitsa vorkelie, thie süha leshücie. Uko phrükeba Zekaria dzeu nu phrüshü liro, thedzeu nu kepukeshüu nu leshü liro, ukoe la se Kepenuopfü rünau nu, the city of God, Kepenuopfü nadiu nu la vorte, Jerusalem nu la vorte. Uko sie liro sü Kepenuopfü penuo vorta mo me? Hauha Kepenuopfü rüna, Kepenuopfü nadiu kecü la. Ukoe Jerusalem, Kepenuopfü nadiu nu vorta liro, Kepenuopfü penuo vorta mo me? Ikecü pulie vi, ketsolie vi. Derei, kekhrie kezemiako, sita liro uko Kepenuopfü penuo tuota liro, kiüdi Zakaria siedzekesiue rürei se Niepuu kitsa valiecie. Süsü se zhapu chütuo ga. Leshücie, leshücie. Kepenuopfü nadiu penuo vor batalie vi. Derei Kepenuopfü ze kepetse balie vi. It is possible that you can return to the city of God and not return to God. Süsü leshücie. Kikecü puo chü ro puotou shi sü chü balie vi. Mhatho shierei, kepu nu shierei, n keba chüu shierei puotou thokecü nu balie vi. N kelekemedoko shierei puotou se balie vi. Derei süko sü chü chakhrie, Kepenuopfü ki vor mo di, rürei Kepenuopfü kitsa va mo di, süko sü chü phre balie vi mu n mhodzü ki puotou sekecü nu balie vi. Mia rei sidi le balie vi. Kekreilamonyü n pfhe n die n kelekemedo n mhatho n keba chü süko sü ngu di, themia hau Kepenuopfü penuo bate idi le balie vi. Derei, a pukethau liro süko sü pete chü chakhrie, Kepenuopfü ki vor mo di, süko sü chü batalie vi. A kikecü puo pu ba shi no puoca si tuo ba. Kepenuopfü ki la vorkelie, rürei Kepenuopfü penuo vor, Kepenuopfü kitsa vorkelie we puoca kikecü puo ga. Rürei se themia puotoukecü, coming to the right person. Not the right place, not doing the right things, not thinking the right things. It's coming to the right person. Kepenuopfü nadiu nu vorkelie, sü mo sünu vor morosuowe. Derei nadi sü supuo vie ga? Nadi sü supuo kekha se ba ga? Sü themiau ki vorkelieu we, Kepenuopfü ki vorkelieu we. Sü chü mo di, being in the right place, thechü puotou thokecü nu bakecü. Die pu shierei puotou thokecü pukeba, n kelekemedo shierei kepuotou thokecü lekeba, süko sü pete puoca jü. It's a waste of time. U tei pekakeba zo. Kiüdi ga, kekreilamonyü, themiau ki vorlie mo liro süko chükeba puo ca jü. Niepuu kerüsuoki nu vorkelie, uko la vor di kehouki nunu krodi chü di Niepuu rüsuoketuo sü mengu pfhe liekelho chü phre bate mu situo zo. Derei UBC kerüsuoki nu lalie di kehou lakelie, süsü puotoutho ikecü mo. No sikelie la Kepenuopfü penuoliete, si mo. A sü pu chakhrie, a sie sü kehouki nu vo morovi liekecü rei leta lho nhie, sü pu ba mo, sü pu ba mo. A pukebau liro, being in the right place doesn't change you. Doing the right things won't change you. Thinking the right thoughts won't change you. Only when you return to the right person, you will be changed. Themiau puotouthokecü kitsa rürei liro, sünunu rüdikelieu vortuo. Kecha chü n tei se di kecha kemevo chü ba shierei, morei Bible phrü se ba shierei, mha kevi chü se zhü zo shierei, no süko sü chü di a Kepenuopfü kitsa vorliete ikecü le ba liro no n thuo n se bate. Süko sü chü hiecie, morei süko sü chü morei vi kecü nu pu tha mo, nieko süsü le kekrüwa suotuo. Kepenuopfü ki vor mo di süko sü chü ba liro, no n tei peka bate. Mu süko sü chükeba puoca jüte. Kepenuopfü ki vorlie. Rürei se Niepuu kitsa valie, siro Niepuu rürei se n kitsa vaketuo. Süsü themiau ki vorkelie pu bawe, mu themiau sü supuo ta ga uko la Jisu pu bawe. Judamiako la vor Jerusalem nu vorkecüko, ukoe uko nou mehü se di morosuo bi puotouthokecü chü ba zo. Derei uko kele uko nou pie Kepenuopfü tsü mo di kepetse nunu mhatho hako chü. Kepele kitsa, ruopfü kitsa rüli leshü liro uko Kepenuopfü ze kepetse. Puoe ratsa ba, derei uko mhatho uko kelhou liro Kepenuopfü mhathoko chü. Kepenuopfü nadiu chü la shietuo. Kepenuopfü rüsuokiu chü se shietuo di uko. Uko keba pete khawa di vor. Babilon nu uko lhou peviko bate cie we, teicie 70 shie. Jerusalem ka ro baketa shikecü rüna puo n pushüwate. Süla vo di kikecü puo mevilieta, kepevi puorei ba mo. Themia ba moketa thechü puo nu la vo di, uko therie nunu chü la shieketuo shikecü puo te. Kehou chü rei, ukoe süko sü pete khawa di, Babilon nu, u kevi pete khawa di vorte. Derei sizo shierei, uko nou liro, uko nou pie Kepenuopfü tsülie mokecü. Rürei se Kepenuopfü kitsa valie mo baketa la, Zekaria nunu kezhatho süsü se di, puo zhapu sedekecü, uko tsiedo sü mo bawe. Uko la shierei, süha nunu kezhatho we. Puotei hako nu uko, Kepenuopfü pfhüsa morosuo, Kepenuopfü rüsuokecü nu shierei, Kepenuopfü khriekecü nu shierei, uko süko sü morosuokecü süko sü kepu zhü zo. Mu kepu zhü zo molie kenjü zo. Huoniehuo hü zhü molie kenjü zo. Huomia chü khrielie batuo, huomia chü khrielie mo zhütuo. Süla uko huoniehuo hü di, huoniehuo chü kethepfu di, süko sü pu zhü zo molie kenjü. Derei rünyüketuo de, rünyü bate. UBC khise kehou teiu nu rübei zo mo. Nie kehou kekrei kerüsuo teiu nu shierei, mia kimhie di chü ba shi, mia zhapuko rei rünyü theja ngu selie batuo. Süko sü chü zhü zocie, süko petewa hiecie. Derei ga, mha süko sü chü di, mha süko chü di, uko Judamiako, Jerusalem nu Zekaria zhapu chüpie uko kishükeshü, süko sü mhie bata monyü. Puotouthokecü chü ba, puotouthokecü le ba, puotouthokecü pu ba zo u pfhe u die nu. Derei Kepenuopfü kitsa rürei vorlie mo di bata monyü. Kepenuopfü kitsa rürei vorkecü hawe, themia keperokecü, mia kenie keperokecü relationship we. Themia keperokecü we. Jisu Khrista ze keperokecü, Kepenuopfü ze keperokecü we. No Kepenuopfü rüchü ba mo. No Jisu Khrista ze kepero di, puo ze kekhrietho ba mo. Silie morosuo we. Sü sa mo di, sü sa mo di, puo mhatho, puo diepu, Süko sü pu balie vi. Keperokecü sünunu sedetuo we, mu sikecü nunu rüdikecü vortuo. Süla Ukepenuopfü nuo rürei a kitsa vorliecie siro a rürei n kitsa, nieko kitsa vortuo we. Kepenuopfü tsiedo n ki rei, a ki rei sü pu ba we. N kelhou mho di puo nei ba zo. Kekreilamonyü no puo mhi ngu nu, puo mare thor, ma nei thorkecü, kerheiro ruopfü puo kecü la. N kelhou ngu di puo nei thor ba we. Derei puo ngu di tsiedo, a nuo hau ha, a nuo hapfü ha, a ze kepero di a kitsa vorliete. A ze kepero ba, ituo mo, a nuo hau, a nuo hapfü ha. Morokesuoko pete chü ba zo le, puo tuothokecüko chü ba zo le, puo noue ratsa tuote, a penuo vor mo bate, puo kete mo bate, puo a penuo michie bate, puo vor mo bate. Idi n se situo ga, leshücie. Jisu Khrista ze keperokelie sünunu, we rürei la puo ki vorlie we. Dzüketanuo la puo puo ki vorkecü kemhie, puo puoe puo vorkecü pfheliekelho chü di teiso nhie par di, puo kicie ki nu puo nuo meho baya. Puo nuo la kevor nhie, puoe ta zo se vo puo nuo cipieliekecü süsü imagine chüshü vi. Rürei a kitsa vorlie, siro a rürei n kitsa vortuo kecü sü. Kepenuopfü no vorkecü puo ki rei la vorkelie pfheliekelho chü ba we. N kejo kemu, no kikecü puo, n kelhou nu kikecü puo chüwa di menga ba shi. No kikecü puo chüwa di Kepenuopfü mhodzü rei menga ba shi. Kepenuopfü thie süko süva pie n tsüshütuo ba. No vor di puo ki phralie liro, rürei puo ki vorkelie, thenu kedikelieu we, sü phrakelieu we, u le a kekrüwate mu, a tsü chüwate mu, a ciwate mu, a kejo vashücie, sünunu vorya. Sünunu rüdilieya, sünunu rürei se Kepenuopfü ki vorlieya. Dzüketanuo silie mo me? Puoe la vo di a puo ki a kejo chawatuo. Mu a puo nuo rei chülie sü mote. Derei puo kinu kituo puorei chüketuo puo ki chatuo we. Idi puo rüna kepetse nunu puo puo pfhü la vor mo me? Puo puo a cü, no ci, no ci, no tsü cite die, sikecü puorei pu mo. Sikecü mo nu, n kejo vawate hokecü puo tie nu pu mo derei puo mhatho, puo nuo la vorlie tse, puo chükeshü mhathoko nunu, puo nuo pfheliekelho chü bakecü, puo nuo kejo vashüwaketa. Uko süsü ngulie die. Thie Kepenuopfü rüdi kemo Kepenuopfü süsü we. Rürei puo kitsa la vorkelie chülie. Verse thelau nu, uko kimhie ta ga? Rünyükeliekoe kimhie ga? Zakaria 4 rünyükelieko. Siro uko thenu kedilie di sie, krodiko Jihova chütuo di rhükelie mhie, u zhoko mu u mhathoko medzi di u gei mhachüshü. Puo thelau, puo zhapu dieu rünyülie di, uko pepikelie, uko action tsü meyie se. Kekreilamonyü süsie thekhrü se mese Zekaria mhapuorei zhapu chü mote. Sidi süsie nu thuthe 6 nu, thuthe 7 nu, uko kenuo va sü keputuo. Sünunu puo zie mhoko pu sedekecü ngulie, khrü se sie nu. Rünyülie, themia hako ha. Mu sidi krodiko Jihova pukeba, siedzekesiu tie nunu pukeshü hako puo ca siliete. Mu sidi uko chütuo, puo kepuko chütuo. Tsie we uko krünuoko, uko puotsanuoko kikecü puo chü kekrüwate shi, sünu lalie mote. Uko phipie sünu sü mote. Uko sünunu uko mala mote. Uko sünunu rüdiliete. Uko sidi rüreiliete, sidi uko thenu rüdiliete. Uko sidi Jihovae chütuo di rhükelie mhie, uko thenu kedikelie süsü ngulie we. Hauha, Kepenuopfü die, puo purpose, sü hauha zo we. Thie shierei, Kepenuopfü die, puo purpose, puo cau liro hauha te we. No leshücie. Jisu Khrista ki la vorlie. Sidi die ze kechü chau kedalie. Die ze kechü chau kedalie liro Kepenuopfü ngukemezhie süha u mhodzü rie di, u overtake chülieya. Kepenuopfü die ze kemo chau nu tuota liro, puo nupfhü kere süko sü u mhodzü rie di u penyü volayakecü, uko süsü, tsiedo süsü leshükhe, thelau nu. Niepuu bu, no thie kikecü thapuo nu ba shi, no sü n thuo n thau si tuo di, Niepuu ki vorkeshüu nu, Niepuu pfhükelieu nu, Niepuu bu n khruohishükelie chülie. N thuo n thau si tuolie mo ba liro, Kemesa Ruopfü bu n rüchüshü n nu pushü di, Kepenuopfü mhodzü n thau bu puotuokelie sikecü chükelie chücie. Zekaria zhapu die hauha, krodiko Jihovae pukeshü die hauha thie rei n ki pu bawe, krodiko Jihova n ki pu bawe, a ki pu bawe. Puo dieu rünyü di sikemomhie bata hie khe. Puo dieu rünyü di chü zeliekemomhie chü bata hie khe. Teisozha hau nu, thie, vorkezhü Deoba donu, puo die hakoha le medo sashücie. Mu nie Zekaria leshüu phrü di uko keze, puotei hau nu, Kepenuopfü bu uko rüchü sashükelie chü thienyü, Niepuu bu japie puo die kezakeshü mo gei shükelie chülie. Thelau nu a kecha chüshütuo. Kekhrie Niepuu Jihova, rheiketuo Kepenuopfü sü noe. Krodiko Jihova sü noe. U ngokecü sü noe. Kechachie, mu kechachie tuo siyakecü, rüdirlieyakemo Kepenuopfü, kesa si bayakecü Kepenuopfü sü noe. N die u la n pezie. Puotei pete nu n die kesa si bayakecü pu se. Hieko tsiedo, teicie 2500 voketa ki, no pukeshü, siedzekesiu Zekaria tie nunu pukeshü die hakoha phrü kepu di, no thie hieko rüchükeba kemhie, tsie mu tsie hieko rüchükeba kemhie, hieko thau si tuo di hieko rüchükeba, hieko tsiedo süsü le di, hie ngoya, n za tsheya, n pezieya we. Niepuu Jihova, hieko bu no mha pete kekha se bayakecü, mhatei tsiu themia kelhou kekha se ba di, n dieu pushüya, n dieu khashüyakecü hieko bu rükra mota hiecie. Hie kelhou rei no kekha se ba, süla puotei haikecü nu shierei Niepuu Jihova, no hako nunu n dieu bu hieko ki vorliekebako la n pezieya we. Hieko bu Niepuu Jihova, hie mhodzütsa lhou kekrükewamia, n die ze nu tuolie moketamiako phisie nu la vota molieketuo, no hieko rüguoshü. Hieko bu süko nu la vo di hieko mawa molieketuo, no tsiedo Judamiako kelhou nunu thapie hieko kiekeshü kemhie, Niepuu Jihova, n die ze chükelieu nu theja bakecü, n die ze chükelieu nu süphrakelie bakecü, chükhriekelie bakecü, n die nunu süko thapie hieko kie bawe. Süla Niepuu, hieko bu n die chü zekecümia chüliecie di chaya we. Niepuu Jihova, n dieu puo thela chütalie lho. No pukeshüu chüshüya, mu n dieu kechachie bayakecü hieko bu süsü si di, no pu bakecü süsü, theja diepu shierei, rüse diepuko zo shierei, hieko bu süko sü rünyü di süko sü si di coliecie, hieko bu rhorhüliecie. Hieko bu no hieko rüchükeshü ze di rürei n kitsa vorliecie. Mu no hieko khrie ba zokecü, no hieko mengu ba zokecü, hieko n ki vorkecü pfheliekelo chü bakecü, hieko bu süsü si di Niepuu Jihova, n kekhrie ngukemezhie süsü merü di n ki vorkelie, rürei n kitsa vorkelie chücie. Hieko n ki vortakecü le baya. Derei Niepuu Jihova, chazou nu Niepuu, hie diepuko nu diepu tuokecü pu. Hie kevo kevü thechüko nu Niepuu puotou thokecüko nu rei vo. Hie zho rüli puotou thokecü zho rüli se lhou, derei thenou we Niepuu n ze kepetsekecü nu bataliekevi, Niepuu tsiedo süsü rei thapie hieko kieshüte. Süla Niepuu hieko bu hieko thuo hieko pfhüshü di, hie khalapie, thenou rürei la pie n tsü lakelie, thenou pie n tsü tsi lakeliemia chücie. N die hakoha bu Niepuu hieko rüchüshücie. Hieko pecoshücie, hieko hüshücie, hieko chü kethepfushücie, hieko bu sidi n pfhü sakuokelie chüliecie. Tsiedo Niepuu hieko n rüsuokelie, ketshe tsaliko nunu n rüsuokelie, kecha nunyüko se n ki rükhroshükelie, n die phrükelie, siro Niepuu Jihova, n die nu va chapie kekedi hieko bu n kinu mhasikelie hako la n pezieya. Hieko rüsuo pete lieliecie Niepuu Jihova. Hie rüsuo lieliecie, hie rüsuo bu n mhodzü mhare kethengu puo chükelie chü thienyü. Jihova bu japie nie tsülie mu nie ze baliecie. Jihova bu puo zie pie nie va pezielie mu nie khrie nie ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo zie pie nie meholie mu puo nuneu pie nie tsükelieu chücie. Jisu za nu chayawe. Amen. Niepuu bu japie pete tsüshükelie chülie.